Helo bawb a chroeso i galend yr advent digidol gofalaeth Eglwysi'r Priordy, Cana a Bancyfelin Eleri. I ni mor gyffroes o fedru cyflwyno'r calendr eto Nadolig hwn ac mae gyda ni nifer o gyfraniadau ardderchog i gyflwyno i chi. Fel i chi'n gweld, i ni isiws wedi cychwyn ar y dasg o addurno'n tŷ ni ar gyfer yr wyl. Un peth rwy'n dwlu gwneud bob blwyddyn wrth addurno'r tŷ yw gosod ein hosanau Nadolig ger y tân. Ac wy'n cofio hyd y wefr o wagau fy hosan ni ar fore Nadolig pan o'n i'n blentyn, i weld beth oedd Sion Corn wedi gadael yn yr hosan. Un peth o'n i'n cael bob blwyddyn yn fy hosan Nadolig i oedd oren neu tangerine. O'n i ddim beth byddai plant heddi yn meddwl pe bai nhw'n derbyn tangerine neu oren yn eu hosan. Ond mae gosod oren neu tangerine mewn hosan Nadolig yn hen arferiad. Mae rhai yn dweud bod y traddodiad yn mynd nôl i 30 ganrif ddiwetha ac i America, yng nghanol y dirwasgiad, the Great Depression, pan nad oedd teuluoedd yn medru fforddio rhoi anrhegion, neu rhoi arian i Sion Corn i brynu anrhegion i'w plant, ac felly o'n rhoi oren yn eu hosan yn lle. Ond rydw i'n hoff o'r stori sy'n mynd nôl ymhellach o lawer na hynny, nôl i ddechrau'r 4edd ganrif ar 15, stori am dad nad oedd yn medru fforddio talu am briodasau i 2 ferch. Ac fe ddath San Nicholas i glywed am ei ofid, ac un noson, gollyngodd 3 darn arian lawr y siwmne, ac fe ddisgynnodd y darnau arian mewn i 2 hosan oedd yn sychu ger y lle tân. Nawr, mae'r traddodiad o osod oren neu tangerine mewn hosan wedi tarddu wy'n credu o'r stori hyfryd honno. A bod y ffrwyth crwn i siap yn symbol o'r darnau arian aur o llyngwyd yn wreiddiol gan San Nicholas. Falle nad yw pawb yn gallu fforddio rhoi yn Nadolig hwn fel maen nhw wedi medru rhoi yn y gorffennol. Wedi'r cwbl, mae'r 2 flynedd diwetha yma wedi gwneud bywyd yn anodd iawn i lawer iawn o bobl. Ac effeithiau Covid-19 yn golygu bod llawer yn nwyddau bob dydd wedi codi yn sylweddol yn eu pris. Ond pa beth bynnag byddwn ni'n rhoi neu ddim yn ei rhoi yn Nadolig hwn, mae un peth y gallwn ni gyd rhoi, rhywbeth nad yw'n costio'r un geiniog i ni, sef cariad. Cariad a chyfeillgarwch a chymwynasgarwch. Ac gobeithio y bydd Sion Corn eleni yn gosod ambell i oren neu ambell i tangerine yn hosan bob plentyn yn Nadolig hwn, mwyn i hatgoffa nhw yn dawel fach bod mwy o lawer i fywyd na phethau yn unig. Nadolig llawen i chi gyd.